nang gade ram ai, gade chye ai, gade kung ai, ngu ai hta, Karai Kasang a man hta gade lahput hput di ai, ngu ai gaw, grau ahkyak nga a hka, ngu ai hpe, anhte ndai mabyin hta mu la lu ga ai. A lu ai jahpawt manap re u ga law. Dai hpawt manap anhte ni Karai Kasang a mungga hta e asak hkrung lam hpe e anhte jawm gaw gap la ga, ngu na yawng hpe saw ai hku re ai. Shawng nnan mungga npawt chyum ga hpe shawng hti na re ai. Ga Shagawp laika daw kaba 16, daw kaji 3. Na a amu bungli Yehowa hpe ap da u, shing rai yang, nang myit ai hku grin wa na ra ai. Ndai chyum ga npawt hpe mahta nna, mungga ga baw hpe Madu hpe shawn la ga, ngu na jaw mayu ai re. Anhte shinggyim masha ni a asak hkrung lam hta, anhte langai hte langai gaw, lama ma hpe anhte awng dang hkra galaw nga ai ni hkrai rai nga ai. Rai yang, anhte ni galaw ai lam ni awng dang wa hkra, sum mat ai, yawm mat ai ngu de n re ai sha i, grin taw nga na, rawt jat galu kaba wa na ngu ai lam hpe, anhte ni hkam la lu na matu, ndai Karai Kasang a mungga gaw anhte hpe lam madun nga ai law, ya ndai lam hpe anhte ni dai hpawt jawm hkam la ga. Madu Yesu Hkristu gaw anhte langai hte langai a shakut shaja ai magam amu ni hpe awng dang ai de, grin ai de, du shangun ai wa re ai, ngu hpe anhte chyum mungga hku na anhte chye lu ai re. Chyum laika, Luka 5:4 kaw na 10 lapran kaw yu ai shaloi, Madu Yesu gaw gara zawn rai na, hpa n byin n tai ai ni a magam bungli kata hta gara hku law htam ai chyeju ni hpe shi jaw ai ngu ai hpe anhte ni mu lu na ga ai. Rai yang, anhte ndai lam hpe Chyum laika hta, Madu Yesu hte Petru shan lahkawng hkrum tsup nna, shan lahkawng tsun shaga ai lam ni hte galaw ai lam ni gaw anhte hpe adan aleng mu shangun nga ai. Petru gaw nga hkwi sha ai wa re, shana tup nga hkwi na, nga n lu ai, myit daw myit hten shi a magam bungli n awng dang nna, myit daw myit hten hkrum taw nga ai aten hta, Madu Yesu hte sa hkrum nna, shan lahkawng tsun shaga ai lam ni anhte ni yu yu ga. Shan lahkawng tsun shaga wa ai lam hta, Petru gaw, nga sha hkwi sha ai masha re, nga hkwi sha ai bungli gaw shi a bungli madung re majaw, nga hkwi ai magam amu hta mung grai kung kyang ai wa rai nga ai. Gara zawn re aten hta nga hkwi jang, nga lu ai. Gara zawn re du hkra ladaw hpe yu na, ya aten hta nga lu mai ai, n lu mai ai, ngu ai du hkra, yawng shi chye sawn ai wa re. Rai timung, ndai daram kung kyang ai masha wa, shana tup shi nga hkwi yang, nga n lu ai. Shi grai shakut nna galaw ai, pu ba sai. Ndai zawn pu ba nna shakut nna galaw ai rai timung, nga langai mung n lu na, nga nga ai aten hta, Madu Yesu shi kaw sa wa ai. Nang hka sung ai de sumgawn jahkrat u. Yesu shi hpe ndai hku tsun dat ai. Yesu ngu ai wa gaw, nga hkwi sha ai wa n re. Mare langai hpang langai ningwan hkawm nna, Karai Kasang a magam amu hpe galaw nga ai wa she re. Ya ndai Petru ngu ai wa gaw, nga hkwi ai lam hta manu mana kung kyang ai wa re. Rai timung, Yesu shi hpe ndai hku sa tsun ai shaloi, nang ngai hpe sara hkum sa galaw, nang gaw hpa nga pyi chye hkwi wa n re nga na, nga langai pyi nang hkwi ga ai wa n re nga na, n tsun ai. Madu Yesu shi hpe tsun ai ga hpe, shi kraw kata gaw shi gara hku hkam la ai, ndai hpe anhte yu ga. Petru ndai hku tsun ai, Madu e, shana tup ngai grai shakut sai. Ngai chye ai machye machyang hte ngai lu ai n-gun yawng hte ngai shakut sai re. Rai timung, ya Madu nang ngai hpe ning ngu tsun ai majaw, ngai na a ga a majaw, ngai sumgawn hpe jahkrat na re ai, nga na tsun ai. Ndai shara hta Petru hpe yu yu yang, shi a hkrat sum taw nga ai, akyu n lu hkam la ai aten ahkying hta, dai Madu a ga hpe, dai Madu hpe shi a kraw kata kaw shi shawn bang la ai. Shi shawn bang la nna, magam bungli ndai hpe shi tatut galaw dat sai. Galaw dat ai shaloi, shana tup shi dai hkan sumgawn dai hte shi shalau hkawm ai, jahkrat hkawm ai, n lu ai. Madu a ga hpe yin la hkap la na shi sumgawn jahkrat dat ai shaloi, nga wunawng kaba hpe lu la ai. Sumgawn she je na daram, hkali she lu mat na daram, shi hkam la lu ai. Shana tup dai hkan shalau ai shara gaw, nga langai pyi n lu ai wa, Madu Yesu a ga hpe yin la na jahkrat dat yang, gara kaw na nga wunawng ni dai kaw du wa ai ta? Mauhpa rai nga ai. Kalang ta Petru gaw hput di di kap, Madu e, ngai kaw na lawan she pru mat wa u, ngai nang hte n ging n dan ai. Madu Yesu Hkristu hpe Karai Kasang nan re ngu ai hpe shi dai kaw tatut mu mada hkam la ai lam rai nga ai. Rai yang, ndai lam kaw e anhte yu ai shaloi, tinang gade ram ai, gade chye ai, gade kung ai, ngu ai hta, Karai Kasang a man hta gade lahput hput di ai, ngu ai gaw, grau ahkyak nga a hka, ngu ai hpe, anhte ndai mabyin hta mu la lu ga ai. Tsawra ai nu wa ni e, anhte a asak hkrung lam hta, anhte shakut shaja sa wa ai lam mahkra hta mung, Petru Madu hpe kraw kata de shawn la na yin la ai zawn, dai mahkra hpe dang di ai Madu hpe anhte myit kraw kata hta yin la ga, shawn la ga, anhte shakut sa wa ga, dai shaloi anhte hta e hpring kabrat ai ngu ai, ngang grin ai ngu ai, awng dang ai ngu ai chyeju anhte hta hkam la lu na rai ga ai, ngu na ndai mungga hte tsun n-gun jaw dat ai law, yawng hpe chyeju kaba sai.